husi média nasionál hotu-hotu ne'ebé ohin marka prezensa iha fatin ida-ne'e, no ba maluk telespetadór sira iha Televizaun Nasionál Timor-Leste tomak. Hamutuk ho ami, portavós Seguransa Ministériu Interiór nian, ohin atu pasa informasaun, atualiza informasaun kona-ba asuntu seguransa nian ba maluk sira, ba públiku Timor-Leste nian. Informasaun ne'e ami kobre hahú dia 27 de outubro nian to'o iha dia 2 de novembro nian. Iha durante períodu ida-ne'e akontese insidente no asidente. Ita hahú ho asidente. Iha semana refere akontese totál insidente 78 iha territóriu nasionál tomak. Husi totál ida-ne'e, ita haree ba iha top 5 insidente ne'ebé ke maiór iha territóriu nasionál. Primeiru, violénsia doméstika sei okupa fatin dahuluk, totál 34 insidente. Atu tuir fali asaltu, 22, asaltu seksuál, cinco, estraga propriedade, cinco, no furtu, cinco. Tipu insidente lima ne'e mak maiór iha semana refere. Husi insidente sira-ne'e hamosu tipu kazu oioin, krime oioin. Ne'ebé husi insidente ne'e hamosu 84 autus krime. Ne'ebé husi 84 ne'e, ofensa ba integridade fízika simples sei domina. Totál 25 kazu. Tuir fali maus tratus, 31, ameasa, cinco, furtu agravadu, quatro, no danu simples, quatro. Iha oportunidade ida-ne'e mós ami atu informa katak baibain iha loron finadu, kada tinan sempre mosu insidente asaltu barak liu. Ne'ebé ami tenta halo análize ida, hahú husi iha 2021 to'o 2025 nian. Ne'ebé iha ne'e, iha gráfika ne'e hatudu katak kada tinan komesa númeru ne'e tun, liuliu iha dia 1 to'o dia 2 de novembro. Se ita haree iha dia 2021, sei maka'as, 22 maka'as, 23, 24, iha 2025 ne'e tun maka'as loos. Ida-ne'e atu hatete katak saida, ita-nia joven sira, ita-nia povu sira komesa iha konsiénsia morál hodi hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, autoridade seguransa seluk, hodi garante situasaun seguransa durante semana ida-ne'e, liuliu ba semana loron finadu nian. Entaun, husi kazu sira-ne'e, insidente sira-ne'e, baibain asaltu mak maka'as. Maibé iha tinan ida-ne'e mós asaltu tun liu quatro de'it durante dia 1 to'o dia 2 de novembro. Se ita kompara ho 2023, 24, 22, asaltu ne'e to'o 20 e tal. Mas tinan ida-ne'e tun ba quatro. Be, fó parabéns mós ba maluk liuliu joven sira, ho sidadaun Timor-Leste tomak, ho ita-boot sira-nia esforsu hotu, ita konsege hatún númeru insidente iha loron finadu nian. Iha períodu refere mós iha insidente balu ne'ebé ke interesante tebetebes, liuliu akontese iha dia 29 de outubro. Iha timoroan, iha estranjeiru balu, ema estranjeiru balu ne'ebé ke nafatin tenta ultrapasa liña fronteira ilegalmente ba Indonézia ho Timor-Leste. Entaun sira mai iha Timor-Leste hodi tenta tama Indonézia ilegalmente. Sira tama duni, entaun iha ne'ebá seguransa sira aperta sira, sira tama fila fali mai Timor-Leste ilegalmente. Ita konsege asegura, no agora iha Polísia Nasionál nia kontrolu. Iha fali iha dia 30, iha mós kazu ida ne'ebé ke interesante. Tanba iha asaltu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.